Sudah menjadi korban penganiayaan oleh tetanggonyo dewek, Rusmini yang balek di tepi Sungai Ogan, Kelurahan Jakabaring, Palembang, laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Idak terimo sudah dianiayo oleh tetanggonyo dewek, Rusmini, mek rumah tanggo yang balek di tepi Sungai Ogan, Kelurahan Jakabaring, Palembang, laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadian bemulo pelaku yang datangi rumah korban tibo-tibo nonjok-nonjok korban, samo ngatoi korban dengan omongan kasar, terus dorong korban sampe tecampak. Idak cuma sampe situ, pelaku jugo narik rambut, nampar samo nyekek leher korban. Atas perbuatan tersebut, korban ngalami luko-luko samo memar di muko. Yo kan, aku ni balek begawe kan. Nah, aku ni didatanginyo, Pak. Nah, dio ni ngomong katonyo, ngato-ngato aku lonte, tampang, tau. Nah, dio ngomong jaku, ngapo jaku kau ngomong ke aku ngembek PKK kau jaku, aku idak. Dio omongnyo lagi, dio ngomong. Katonyo, aku idak ngomongnyo. Ya, nyonya yang ngomong, aku ngomong. Nah, tibo dio tu neket-neket, Pak, ngomongnyo, kalau kau ngelawan, dio besar, cak ngomong belakang, bengok, nyolak aku, Pak. Jadi nah, aku nyolak, ya, aku tecampak, Pak. Ya, aku dak bisa ngelawan, Pak, malah tecampak, Pak. Ya, aku yang kenyang, dicak ini, oh, dicak ini. Jadi apo dio yang luko gitu? Ini, Pak, lecet, nah, ini hilang, Pak, ini, nah, ini, nah, lecet, Pak. Sini aku sakit. Oh, sakit. Ancaman lain ado dak? Apa? Ado ancaman lain dak? Ya, dio ngomongnya dak takut dengan polisi, dio ngomong lapor ke lah, dio ngomong. Oh, dio ngomong dak takut dengan polisi. Iya, nah, ya, lapor ke lah, kami dak takut. Dio nengkit buka celana, dio ngomong. Dio ngomong, lapor ke lah, kami dak takut, kami nunggu, katanya. Mak ini laporan korban sudah diterima oleh pihak kepolisian dan bakal ditindaklanjuti oleh Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.